Khristu sungah kong it le zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni zak lungdamna Lai Siangtho in John gelh sung pan hi a, a lian 1 a neu 45 pan 51 sungah i sim hi. Tua sungah bang thu kiza hiam cih leh Topa Jesu in ah nungzuipi Philip le Nathanael a sapna hi hi. Philip in ah a lawmpa Nathanael kiangah, ko Moses in ah ama ii thukham sungah a gelh, kamsangte in a gengen Messiah ka mu hi. Amah pen Nazareth khuami Jesu hi, ci-in a tangko tak ciangin Nathanael bang na gen hiam cih leh, Nazareth khua panin bang thu hoih la hoih piang thei ding hiam ci-in ah, tua hun lai-a Nazareth khua pen khuadangte tawh teh tak ciangin khuaneu khuagina lo khat ahihnate tungtawnin ah ama ii muhna, ama ii mite kiang pan a zaknate tungtawnin ah a muh bangah a gen khapa ahi hi. Ahi hangin ah Philip in ah Nathanael kiangah hong pai in, nangmah in va mu in ci-in ah pai tak ciangin Philip in ah Nathanael Topa Jesu kiangah na paipih a, Topa Jesu in ah Nathanael pen a galmuh tak ciangin, hih lai-ah en un, Israel mi taktak, a sungah zuauna om lo Israel mi taktak, ci-in ah Nathanael na pahtawi hi. Tua ciangin ah Nathanael na Topa Jesu le mu ngei lo, ahi hangin ah Topa Jesu in ah Nathanael hih bangin a pahtawi tak ciangin Nathanael lungsim sungah bang sukha hiam cih leh, Topa, nang kei bangci-in hong thei na hi hiam? Israel mi taktak, ka sungah zuauna om lo, ka muh bangah gen thei mi khat ka hihna bangci bangin na hong thei na hiam, a cih tak ciangin Topa Jesu in ah, Philip in nang hong sap ma-in ah nang theikung nuai-ah na om laitak pekin ah kong thei khin hi, ci-in ah a gen tak ciangin tua Nathanael zong pen theikung nuai-ah Pasian thu lungngai-in om ngei ahih manin Topa Jesu kiangah, aw Topa, nang pen Pasian mi siangtho, Pasian tapa taktak hi teh, ci-in ah na sang pah hi, na um pah hi. Bang hiam cih leh Jew minamte ngeina ah theikung nuai-ah om cih pen om mawkmawk hi loin, Pasian thu lungngaihna, Lai Siangthote simin khat huak lungdai taka, kim le pam ah bangmah nawngkaihna om lo, gamlumna om loin, Pasian thu lungngai, Pasian thu a deih ahihnate a cihna hi-in ah, theikung nuai-ah om hi cihna hi-in ah, Pasian thu le la a ngai, Pasian thukhamte a zui khat ahihnate a lahna ahi hi. Tua manin Topa Jesu in zong, Nathanael aw, ken hih teng kong gen manin ah kei hong um pan na hi hiam? Ahi hangin ah tua sangin thulian tampi na za lai ding hi, na mu lai ding hi. Pasian tapa tungah vantung mite a tuaksuk, a kahto na mu ding hi, ci-in ah amah mah pen leitung a om mihingte le vantung a om Pa Pasian kizopna lampi ahihnate Nathanael kiang Topa Jesu in na gen lai hi. Tua manin ah Topa Jesu pen Pasian tapa Messiah, Jew minamte in ah kum za tampi lai-in ah a ngaklah mah Messiah ahihnate, vantung a om Pasian a bia vantung mite in ah mihing tapa hi Topa Jesu tungah kah lei bangin a tuaksuk le a kahto na mun ahi hi. Leitung le vantung kizopna pai theih nading lampi pen Topa Jesu bek mah hi, ci-in ah Nathanael kiangah na gen hi. Tuni pawlpi in zong nungzuipi Bartholomew pawi ni hong phawksak hi. Bartholomew cih pen Mate, Marku, Luka te amau a otna sungah pen Bartholomew ci-in ah nungzuipi 12 lakah at hi. Ahi hangin ah nungzuipi John i lungdamna lai sungah pen aman Bartholomew ci-in at lo-in ah Nathanael ci-in at hi. Cih tumna Nathanael le Bartholomew pen mi khat mah hi a, ahi hangin ah John in ama atna sungah Nathanael, Jew minam khat ahihna, ama sungah zuauna om lo ahihna, Pasian thu le la lam ahi zongin ama muh banga a gen kha ngam cih a lahna in ah Nathanael ci-in ah na gelh hi. Ahi hangin ah nungzuipi 12te min sungah i et tak ciangin ah Nathanael pha loin Bartholomew hi-in ah, Bartholomew cih pen Nathanael mah cihna hi. Tua ahih manin tuni Bartholomew pawi sungah zong eite in ah amah pen Topa Jesu van a kahto khit tak ciangin, ama i upna tawh Pasian, Topa Jesu tawh a kituah khit tak ciangin, Pasian thugen, Topa Jesu thugente umin muangin, Pasian tapa taktak hi ci-in a sangin ah, Pasian thu tangko in Armenia gam lamah pai-in, tua lai munah upna hanga sihna a thuak ahi hi. Tua ahih manin ah hih Bartholomew na kici Nathanael in ah, amah in ama muh bangah a gen kha ngam, ama i upna bangah a gen kha ngam nungzuipi hi. Tua ahih manin eite nuntakna sung hih nungzuipi mah bangin ah, eimah i upnate, i muhnate, a man a man a eite in ah i gen kha ngam ding, i gen kha ngam ding pen thupi mahmah hi. Tu in ah mi pawlkhatte a man thei napi in a gen kha ngam lo. Hih biakna lam mahmah zong eite in ah mun tuamtuam, gam tuamtuam pai-in ah, koi biakna, koi pawlpi in ah a hoih penpen hiam ci-in ah thei napi in ah, ei an eima khuanote tun tak ciang, eima tunna, eima gam, eima nunna, i khua le tui tun tak ciangin ah, a tua i muhna a mante gen kha ngam lo in ah a gen om kha ngam lo pen tampi tak om hi. Tuni nungzuipi Bartholomew mah bangin eite in ah i muhnate, i upna a mante zongin ah, i muhna mante zongin ah eite in ah a man a man a eite in ah, Bartholomew in ah Nathanael in ah Topa Jesu tawh kimuh ma-in ah Topa Jesu tawh kisai, amah pen Nazareth khua pan hong pai ahih manin, Nazareth khua pen khua gina lo, khua neu khat ahih manin ah, tua khua panin bang thu hoih la hoih piang thei ding hiam ci-in ah ama i muhna a gen kha ngam mah bangin, Topa Jesu tawh a kituah khit tak ciangin, Topa Jesu i a hoihna, Pasian tapa ahihna, Messiah ahihnate tungtawnin ah aman zong umin muangin sangin ah, a muhna banga, upna banga a gen kha ngam nungzuipi Bartholomew ahi hi. Tua ahih manin eite nuntakna sungah zong tuni Bartholomew i thungetsaknate tungtawn eite in ah lungmuang khamuangin ah, eite nuntakna sungah zong eite in ah a man, i muh banga, i upna banga, eite in ah nuntaknate tawh zongin ah, kampau mupakte zongin ah, i upnate teci a pang zo tanu tapate i suah zawh nangin a biak Topa Pasian in ah mimal khat ciat kim tungah thupha hong piaksak ta hen. Amen.